Thank you. Asibonge. Angithathe leli thuba, bazalwane. Let me take this opportunity, saints, Ngibulise utata nomama and greet our mother and father egameni likaYesu Kristu. in the mighty name of Jesus. Ngibulise otata. Let me greet all the fathers. Khahlele uNdabezitha. I salute the King. Ngibulise komama. I greet the mothers. Ngibulise youth kunye ne-Sunday school. I greet the youth and Sunday school Egameni likaYesu. in the name of Jesus. Singalibazisi, bazalwane. Without any further waste of time, Sikwi-series we are in a teaching series efundisa that teaches about the person of the Holy Spirit. Umuntu uMoya oNgcwele. Amen. For the longest time, Isikhathi eside the Holy Spirit has been defined uMoya oNgcwele evezwa by power. ngamandla. Ku-right lokho, That is fine, but we must get to know kodwa kumele simazi the person behind the power. umuntu ngemuva kwamandla. Alright amandla, The power is fine, but we must get to know kodwa kumele sazi the person umuntu who is in charge okuyena ophethe of the power. amandla. Now, uMoya oNgcwele Now the Holy Spirit is the third person umuntu wesithathu of the Godhead. ebuNkulunkuluwini. There is one God, KunoNkulunkulu oyedwa, there are three persons. kodwa abantu abathathu. There is God the Father, Khona uNkulunkulu uBaba, there is God the Son, khona or uNkulunkulu iNdodana who is also known as the Word. owaziwa njengezwi, There is God the Holy Spirit. kukhona uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Now I must highlight this. Fanele ngikusho lokho, He is only Holy Spirit unguMoya oNgcwele kuphela on earth. emhlabeni. Ezulwini, In heaven he is the Spirit of God. unguMoya kaNkulunkulu. He is only holy because he is the only Holy Spirit among other dirty spirits. Ungcwele ngokuba uyena uMoya oNgcwele phambi kwemimoya engcolile. Ezulwini, there's no need to describe umoya kaNkulunkulu. In Ayikho heaven akukho kumele simusho, he's just the spirit ayikho of eminye God. imimoya. There's no other spirit in heaven. So he is only Holy Spirit because uwuyena moya kaNkulunkulu ongcwele phakathi kwemoya yobungoma neyokubhula neyokuthwasa. He is the one who's holy. UMoya oNgcwele because in every single spirit that is, he But is when we only get to holy. heaven, siyamlahla holy because everything is holy there. Uma siya ezulwini we take away holy because yonke into Then he is ingcwele. called the Spirit of God. Abizwe ngoMoya kaNkulunkulu. Amen. Amen. Now labantu bathathu, bazalwane. Now these are three persons, believers. There are three persons of the Godhead. Abantu abathathu ebuNkulunkulwini. UNkulunkulu Baba, God the Father, uNkulunkulu Ndodana, God the Son, uNkulunkulu Moya oNgcwele. God the Holy Spirit. UMoya oNgcwele ayona last born The Holy Ghost is not the last born yakulo uNkulunkulu. in this godly head. UJesu akayona i-second born Jesus is not a second born yakulo uNkulunkulu. in this Godhead. Ubaba akayona indlalifa yakuNkulunkulu. God is not the head or the firstborn. Umuntu munye lo. It is one person. Ngazi abanye bathi I know some are saying hayi, uMoya oNgcwele uyaphenduka abe indodana. the Holy Ghost becomes the Son Oh, aphinde aphenduka abe ubaba, and he also becomes the aphinde Father aphenduka abe indodana. and becomes the Son. Nangu umzekelo. Here's an example. UJesu uyabhabhatiswa. Jesus is being baptized. He is the Son of God, Ungundodana kaNkulunkulu. the Word of God, Izwi the likaNkulunkulu. Christ, the uKristu. Christos. uKristu. Uma ebhabhadiswa, When he is being baptized, uJohane uvuleka amehlo, John's eyes are open. Abone the Holy Spirit Abone uMoya oNgcwele descending ehlika like a dove njengesimo or in the sejuba, form njengesimo, engalona ijuba. Not a dove. Yeah. Angiphinde. I will repeat this. He is descending Wehlika the way a dove njengendlela descends. lehlika ngalo. He is not a dove. Akasilo ijuba. Angiyiphinde one more I will time. repeat this. He descends in the form. Wehlika kwesa. He does not descend as a dove, Akahliki eyi in the shape of a dove. njengejuba. Now it's wrong Kubi ke ukumbiza ngejuba. to call him a dove. It's actually sin Kuyisono to take God and put him in a shape. ukuthatha uNkulunkulu For umenze God is a spirit. ngoba uwumoya. He's not an animal. Akasiso isilwane. So asiyivaleke le chapter ukuthi kwahlika amajuba. Let us close the chapter of doves. Can we close it, please? Asivale, siyacela. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu wazivuma isikhathi sokungazi. The word says God agreed to times of There not was knowing. time God was happy about that. Kwakhona isikhathi uNkulunkulu Sithi kwehlika amajuba agcwele endlini athentela amajuba. When we say Now God says, "Let's close that chapter, please." Uthi uNkulunkulu masivaleke He le. is the Spirit of God. Ungumoya kaNkulunkulu. Uma ufuna ukubona ukuthi unjani, If you want to see how he is, wobuka wena. look at yourself. Ngoba wena wenziwe in the image of God. Because you are made So if you are not a dove, awusilo ijuba. the Holy Ghost cannot be a dove. Nomoya oyingcwele akasilo ijuba. Siyayivala ke lo chapter We are closing yamajuba. the dove story. Futhi mina ijuba ngilithemba impostoli. I don't trust the dove. Unawalamezela isimanga. It did something to Noah. Nangelibuye. It did not come back. Hayi wena mfana. Angilethembi nje kwamina. I don't trust a dove. Lahamba nomphelo. It went forever. Now uNkulunkulu ke uBaba Now God the Father, who is in charge, okuyena ophethe, not because emkhulu, not because he is bigger, by order of the Godhead. But because Otherwise laba bantu bayalingana. All these people are equal. Yes, basebenza ke kule Trinity ngepeace They work in this Trinity with peace. engekho undermine omunye, No one undermining the next. engekho mkhulu kunomunye, No one bigger than the next. besebenza. Working together. UNkulunkulu Baba ewumqondo, God the Father being the brain, eyi-strategic of the Godhead. ekuyena ohlelayo. Uma seyecabangile, After he has thought, ama-thoughts wakhe awa-transport and he will translate his thoughts to his word, ezwini lakhe. Ngoba i-word carries the creative Because the power. Word iyadala. Bese lithi izwi naye imicabango And the kaBaba. word says, "Here are the thoughts of Bese the khona Father." omunye owuzi-hovering, And the other one ohamba hamba, already olungele to do ukwenza the word of the Father. Intando kaBaba. Now the Father is the creative side of the Ubaba Godhead. ngodalayo ebuNkulunkulu. The Son controls the creative power. Indodana ibe seyahlelemba amandla okwenza. The Spirit brings forth Umoya abe seyaletha kuvele what was in God's mind. Lento besengqondweni kaNkulunkulu. Basebenze ke And work in unity, behloniphana. Respecting for one another. Lo muntu, bazalwane, This person, believers, uke ebekhona kwi-Old Testament. He was in the Old Testament. Angichaze lo. Let me explain this. He was in the Old Testament. Wayekhona kwiTestament elidala. Uyena lona He is the one that God breathed into Adam. That uNkulunkulu amphefumulela ku-Adam. U-Adam azange aphile ikhona i-oxygen, Adam did not live even though there was oxygen, ikhona i-carbon dioxide. Even though there was carbon dioxide. He needed the breath of the Almighty. Wadinga umoya kaNkulunkulu. So wayekhona. He was there. Indaba yonakele kuGenesis 3. Where it was all destroyed is in chapter 3 of Genesis. Then umoya ongcwele wayeka ukuhlala. And the Holy Spirit stopped dwelling He became a visitor. And he started avakashe. That is why Ingakho uzwa kuthiwa you hear saying before umuntu asebenze, before a person the works, Spirit will descend upon him. Umoya uzokwehlela phezu kwakhe. Before uBrother Samson Before Samson, ashaya abantu ngomhlathi, he would hit people with the jaw of the donkey. waqale wehlelwa. The Holy Ghost would fall on him. Now if wehlelwa, And if the Holy Ghost descended, we can suggest that wabuye wahamba, we can say he left the ngoba naku futhi mayifukula amasango, Because when he was lifting up the gates kuthiwa again, futhi wehlelwa. The word says the Holy Ghost The descended last time waphinde wahamba. And he left again. Nawe uya futhi makuphakanyiswa amasango. He came when it was time to lift up the Now gates. ke in the Old Testament, Testament elidala, ebefika bephezu komuntu, he would be upon the person asebenze kumuntu, and the person would work. Ahle eqedile umuntu, And after the man is finished, umoya ongcwele ahlehle. and the Holy Ghost That is why the go back. Ethi Ezekiel, That is why Ezekiel says, "The Spirit of the Lord came upon me." Sa umoya kaNkulunkulu waba phezu kwami. Now makufika uJesu, When Jesus comes, uJesu uzovala he's come to close ichapter the chapter ye-visitation. yokuvakashela. One more time. Ma efika uJesu, When Jesus comes, uzovala he comes to close ichapter the chapter of the Holy Ghost kamoya oyingcwele visiting. Evakasha. John chapter 14. John 14. Sengibongile mina. John chapter 14. Ungifundeleke from verse 15. Read from verse 15. Oh mfana wami. Jesus. Incwadi ngokaJohane chapter 14 from verse 16. 15. 15. 15. Uma ningithanda, niyakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Ah, no. I will ask the Father Ngizawucela ubaba and he will give you aniphe another comforter. Omunye umduduzi. It's limiting because what he means on the margin is Ngoba into ayichazayo ukuthi I will ask the Father ngizawucela kubaba and he will give you another comforter of the same kind. Akuphe omunye umduduzi ofanayo. That means the person who's going to come after me Okusho ofikayo emuva is the kwami same person as me. Ofanayo nami. Uma ekhona yena, If he is, ngeke nithi uJesu akekho. you cannot say Jesus is Because he's of the same kind. Ngoba ofanayo. Baze bathi abanye ngu-Allos Parakletos. Abanye basho That he njalo. carries the same divine nature as Bathi uphatha amandla afanayo That naye. there will be no need Athi asikho of isidingo me physically. Sokuthi mina When the one I said will come. Uma sefikile. Imani bazalwane, kanti uba ungcwele ubani? Who is the Holy Ghost? He is Jesus unlimited. UJesu engenasidingo. Supertana. Zakatibra. He is Jesus unlimited. UJesu engenasikhawulo. He is Jesus everywhere. Umoya oyingcwele uJesu endawo yonke. Jesus in the body UJesu emzimbeni was not omnipresent. Wayengekho khona njalo. Wayeba la ekhona khona. Wayebasendaweni in one place. If he was in Bethany, Uma he eseBethani was there. Wayelapho. He could not be in Jerusalem. Wayengakwazi ukuba He was seJerusalem. limited by the body. Wayebanjwe umzimba. Why yet I have to leave? Yingakho yisezi kumele ngihambe. Khona ukuze ngizoba everywhere at the same time. So ukuthi abe khona yonke indawo ngesikhathi esisodwa. Umoya ongcwele The Holy Ghost is Jesus everywhere. uJesu yonke indawo. If ebesekhona uJesu emzimbeni, If Jesus was in the body, besokwenza ilayini yama-flight we would make a line, see, akwa-Israyeli in Israel ukuze si-experience. So that we could experience God it. wahamba But when he left, khona ukuze so that ose-East London, the one in East London, ose-London phesheya, one in London overseas, ose-America, one in the States, Nigeria, one in Nigeria, experience the can experience 100% 100% of Jesus. uJesu Christ. Experience Njengoba nawumuzi, 100%. 100%. Uhlala kulo Thabiso. He dwells in me, Lwazi, 100%. 100%. Aphinde abe kimi. And also comes to me 100%. 100%. Ahlale kimi. Dwells in me, But akekho kuwe. Yet he is in you. Ahlale kuwe. He stays in you Akekho kimi. As long as he's not in me. Asimsherishi. We don't share him. He is the only 100% that remains the same. Yena kuphela umile ngey'nkathi zonke. Uthi ke hayi phansi pastor sengizoqeda. I'm about to finish. Uthi ke I will ask the Father He says ngizawucela ubaba to send another comforter, athumele omunye futhi one umduduzi. of who is exactly like me. Yena ofanayo The nawe. Allos Parakletos, UParakletos. the one who shares the same nature, Okuyena oney'gaba ey'fana nezakho. not another spirit. Hhayi omunye umoya. I will send another Ngizothumela of exactly the same kind. okuyena futhi ofanayo. Nangu umzekelo, Here's an example. nansi cell phone, Here's a cell phone. Samsung A something. Samsung, yes. If something, the phone even a problem, that's practical example. If it has a problem, Athi Telkom inenkinga e beyond repairs, and they would say it is beyond repairs, but we will send another so thumela enye kodwa of the very same. Cell phone. Efanayo Khona impela. ukuze maseyifike kimi So that once it comes to you, ingabe sayikhumbula lehambile. I will not remember Because they what sent me the very same product. Because bathumela into efanayo. Asiqhubeke sisi. Let us continue. Verse 17. 16. Verse 16. Yes. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Not ukuthi avakashe. Not to visit. Imali ngiyabuye enesayi. Shela maya la hasa. I will ask him to do what? Ngizocela Ahlale kini Not visit. Hayi ukuthi avakashe. No, not ukuthi athole esontweni ngama-Sundays. Not for him to find you at church on Sunday. To dwell permanently. Kodwa hlale ingunaphakade. Oh my son. Not ukuthi hey ebekhona esontweni ngimzwile umoya esontweni. Not for you saying, "I felt the Holy Ghost in church." No, lo uzohlala kuwe. No, this one will dwell Ubese in you. uze naye esontweni. And you will come with him to church. Awuzukuthola la. You won't find him here. Uza naye. You come with him. We mashana. Masehlangene lana size naye. And once we've come together, we come with him. Oh, Moya oNgcwele. Holy Ghost. That is why esibamba in the same way asibamba ngayo endlini. Ingakho he holds us the same way he holds us in our homes. Nasesontweni. Even at church. Akaqali ukusibamba la. He doesn't only stop here. Usikhanyisa kakhulu endlini. He calls us at home first. That is why ethi umpostoli uPaula kanjalo uma nihlangene. That is why even though when you come together, Omunye uza nehubo ngaphiwe Moya the oNgcwele. hymn given by the Holy Ghost, Omunye aze nesifundiso esiphiwe Moya oNgcwele. and the other with the teaching from the same Spirit, Awusitholi la ihubo. they don't find it here. Oh Jesus. Qhubeleka ke sisi. Verse That he 17. might dwell with you. Ukuthi ahlale nawe. Not for a season. Hayi nje okwesikhashana. Not mawumuzwa. Hayi nje when you're feeling him. Not makufastiwe. Hayi nje when you But fast. he might dwell with you forever. Kodwa ahlale nani ngunaphakade. No. Verse 17. Umoya weqiniso. Yes. Izwe elingemamukele ngokuba lingamboni lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba kini. Ithi ke the spirit of truth whom the world cannot receive Umoya weqiniso elingakwazi ukubamukela izwe because they don't know him. ngoba abamazi. Yazi ukuthi kuthiwa yebo kuthiwa uyi-him Can you hear that they say him? because he's a person. Ngoba uwumuntu. Akayona into. He's not a thing. The Bible says him IBhayibheli lithi yena because he's a person. ngoba uwumuntu. Asimbizi ke ngento. We don't call him a thing. Amen. We must close that season also. Yivale futhi naleyo. Kwakhona into When there is a thing, ngizwe into, ngizwe into. I feel something, I feel something. Ngizwe into. No, uwumuntu. He is a person. Ngizwa yena. I can feel the person. Ngizwa yena. Unipias I'm not feeling something. Angizwa into. I can feel the Tukatuma sheep. Ngizwa Zibadieles. I feel the him. Ngizwa yena. Because unama emotions. Because he has emotions. Ayikho i-it. Akayona into. Enama emotions. Ekwazi ukuzwa. Manje Paul don't grieve him. When the Paul says ningamkhathazi. That means he is a person with emotions. Uchaza ukuthi uwumuntu ozwayo. Akayona into. He's not a thing. It's an insult. Kuyisithuko ukumbiza ngento. To call him a thing. Ngicela siyipractice ke le. Let us practice Ukuthi this. siyiyeke le yento. To stop the thing. I know it's been there for a long time. Ngiyazi sikhona isikhathi eside. It will take some time to adjust. Kuzothatha isikhathi ukuthi ulungise. But sipractice. But let us practice. Ukuthi uthe uMoya oNgcwele. That the Holy Ghost said. uMoya oNgcwele usebenza kahle when you acknowledge him. He was probably uma umvuma. Thus said the Spirit. Nakhu esho umoya. But the prophet, the Holy Ghost, the Spirit of God said. The prophets bebethi uMoya kaNgcwele uthi. They never said something told me. Abashongo ukuthi into ithi. They knew you were not a thing. Bebazi ukuthi akasiye. Even though uvakasha, they Noma bevakasha bebazi ukuthi he's not a thing. ukuthi akasiyo into. Just Ngihlale la. Khawufane ucabange nje angime ngime lapha. Nanku umama usekamereni yakhe ne. The mother is in the room Abiza umntwana. And calls a child. He says, "Xelela abanye Tell others uba manothula iwashing." to go take off the laundry. Loyo messenger abesafika athi kwabanye, And the one who's sending the message would say to others, ithi into the thing is saying, asingenise iwashing. Let us bring in the laundry. Angaqhamuka esangena ekamereni She ezoyingenisa will ngokwakhe. come crazy going up Because herself. uzothi ngiyinto masekutheni. She will ask what? Because she is the person. Because I'm a human being. Nawo baba ethe ebafaneni bakhe, The father saying to the sons, bafana bamhlambeleni imoto. My boys wash the car, Athi omunye komunye, and the other to the next. ithe into The thing said, imoto ingcolile. The car is dirty. It's an insult to the person. Kuyisithuko emntwini. Hallelujah. It's an insult. Kuyisithuko. And it's dangerous. Futhi kunobungozi. Because uthe uJesu, Because Jesus my said, blood can cleanse all sins, igazi lami liyakwazi ukuhlanza zonke izono. but a sin against the Holy Ghost Kodwa isono kumoya engcwele asihlanjwa leso. cannot be cleansed. It's dangerous ukumbiza ngento. Kuyingozi to call him a thing. He is a person. Ungumuntu. When he speaks to you, uthi uthe umoya ongcwele. If he talks to you, say, Thus says the Holy Ghost. Qhubeke. Let us continue. Jesus. Verse 18. Oh, Yes. Angiyikunishiya niyizintandane. Right. Ngiyeza kini. Uma ekhuluma kanje mpostoli, When he speaks like this, wabona ukutshintsha kwe-expression koPetro. The expressions changed with He Peter. felt abandoned. Bezwa beshiyiwe. Wathi angeke nginishiye as orphans. And he said, I will not leave you njengentandane. Uthi I will come. Ngizakuza. Hayi, moya ongcwele. Uthe ngiyahamba, He said, I'm leaving. but he says I will come. Kodwa uthi ngizoza. Hayi, Nkosi yami. Ngiyahamba, I'm leaving. but I will come. Kodwa ngizoza. Ngiyahamba, I am leaving. but I will come. Kodwa ngizoza. Confirming that Okuqiniseka ukuthi lo muntu ozayo the person that cometh is exactly as the one talking to you. Uyafana nalo okhuluma nawe. John chapter 16. John chapter Hayi, 16. before sidlule lapho, verse 26 of John 14. Verse 26. Verse 26. Kodwa mfana wami. This verse is mind blowing. Kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba uyakumthumela egameni lami Honey. Uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona. Awu suka. He says the Comforter, the Holy Ghost, Uthi umduduzi umoya oyingcwele whom the Father will send in my name. ubaba ozomthumela egameni lami. Kahle kahle igama lakhe uJesu. His name is Jesus. He is sent in the name. Uthumela igama. Thunyelwe egameni. Uthunyelwe egameni. He is sending in the He name. is sent in the name. Uthunyelwa egameni. So we can say therefore, Ngakho ke singasho when I say in the name of Jesus, uma ngithi egameni likaJesu, akuphendulwe sesihlalweni. It is not he who is seated in the throne, Uphendulwe kimi. but the one inside of you. Haleluya. Hayi Nkosi yami. That is why, Thabiso, Ingakho lwazi in our season, kwisikhathi sethu we don't look to the hills. Asibheke entabeni khaziya laha. The hills are now inside. Iintaba ziphakathi kithi. Oh, Oh Jesus. Masimlunguza, simlunguze entabeni. When we search, we don't search in the mountains. That was David's season. Kwakwisikhathi sikaDavide leso. He now lives in me. Manje uphila kithi. Hey, Every fiber of my being, njengomuntu oyimi every bone of my body, amathambo onke omzimba, every sinew, yonke into, every joint, wonke he lives in me permanently. Uphila kimi ngunaphakade. And he makes me futhi wenza mina a heaven on earth. Ngibe yizulu emhlabeni. Hallelujah. answer. Uyimpendulo. Imagine if you knew this. Cabanga uma bowukwazi lokhu. Ophuma endlini ekuseni. When you're coming out of the house in the In the morning, name of Jesus. Baba egameni likaJesu. There God has an answer. Namhlanje uNkulunkulu unempendulo. Ngiphuma njenge God has an answer. Ngiphuma njengempendulo. Any question, Nanoma umuphi umbuzo, I will answer it. ngizowuphendula. Ngiphuma njenge-answer. I get out as an answer. Ushamaya. As I start my day, Uma ngiqala usuku lwami, ngiyophendula abakhathazekile. I am going to answer those who are troubled. Hey, ngiphuma njenge-answer kababuzayo ukuthi liphi ithemba. I go out as an answer to those who are seeking for hope. Bese ngingena emotweni, And I enter into my vehicle, i-drive i-answer emsebenzini. and the answer will drive going to work. Ithi uma ingena office, And once they enter into the office, ibingelela abanye. will greet others. Abanemibuzo enhliziyweni zabo. Those who have questions in their hearts. Bathi angiyazi ukuthi kwenzani kodwa uma ngikubona ngibona ithemba. I know not what's happening, but when I see you, I see hope. Ongekho emsebenzini kuyezwakala ukuthi awukho. When you are not at work, we can sense that you are not Uthulile, there. but you are an answer. You are quiet, but uyimpendulo. Asibuyele lapha kuku. Kodwa mfana wami. Hayi moya ongcwele. Yes, I want to conclude something la. Sesivala ngelaka. Ku chapter 14 before sidlule. In chapter 14, before we pass, I will amplified. Amplified, I will ask the Father. ngiyacela ubaba He will send another comforter. uyothumela omunye umduduzi. Bese ama brackets ke amplified. Ivule Izothi counselor, umdudu counselor, Maluleki. maluleki. who an advisor. Enye commentator. Eh, my goodness. Another writer says, Izothi a mighty strategist. okuyena ohlelembayo. Athi omunye the creative ability to think. Omunye okwazi ukwenza imicabango. Maseyifika kimi, Once they have come to you, I see a business. ngibona ishishini La bethi khona abayalikho. where others say there is Because no, the extraordinary strategist, because they are ordinary people. the extraordinary strategist But because ophakemeyo ohlala kimi, who dwells inside of me, he is a counselor. oduduzayo. Isibandla ke sithi ibambe kahle lento ukuthi i-counselor. If you could hold this, then Bangaphila kahle abefundisi. pastors would live. Uyi-counselor. He is a counselor. It means he answers all questions. Ochaza ukuthi uphendula He yonke resolves imibuzo. all disputes. Uxazulula konke ohlangabezana nakho. And Thabiso, Lwazi, aqale akukhansele uma ukhathazekile. he does not only start counseling you when you are worried. Khansela e-advisor. He gives you advice Ngoba kuneminyango ethi ivulekile. because there are doors when opened Athi ungangeni. and says do not enter. Ibe iyi-opportunity engaka. And it's a big opportunity. Kubuhlungu. It's hurtful Abasakhamfatheka. and he would comfort you. Akuvalele iminyango enegap enkulu. Closing a door with huge gaps, Kanti uyazi ukuthi in 3 years you will collapse. knowing that in 3 years bazowa. Abasakhamfatheka athi don't worry. Athi ungahlupheki. He says imini. Your day is coming. Athi he's a helper. Athi ngumsizi. Uyini? That means I don't look for help, I'm helped. Angifuni usizo sengisiziwe. Ibamba yini? He is a helper who lives in me. Ungumsizi ophila So phakathi. angifuni usizo sengisiziwe. I ask not for help, for I am helped. That's my mentality. Can you hear this mindset? If the helper lives in me, If osizayo uhlala kimi, that means I'm helped. chaza ukuthi ngisiziwe. Athi an intercessor. Ay ay ay. Ongumthandazi, Inxusa. Athi an advocate. athi ommelayo ummeli, He stands against your flesh. umelana nenyama yakho. Athi a strengthener. Ah, Athi umqinisi, that means I don't need strength. okusho ukuthi angidingi ukuqiniswa, I'm strengthened. ngiqinisiwe. If the strengther lives in me, Uma umqinisi ephila kimi, that means I'm strengthened. Ukuthi ngiqinisiwe. Hallelujah. Oh, yes. Athi ke stand by eyes. Ohleli eduze. UJesu ke washo umhlola la. Jesus said something here. Abantu behamba. People walking Wathi nani yafuna ukuhamba? said, "Do you want to leave?" UJesu was not impressed by the And the crowd. disciples said, "Where could we go?" Because Jesus was not impressed by the lot. Can I say something la? Ngingasho okunye lapha. I-answer kaPetro blows my mind. Impendulo kaPetro iyangijimisa ingqondo. Uma uPetro athi Peter was supposed to say, singasuka siyephi kuwe "Where could we go away from you? ngoba uyasondla. Because you feed us. Singasuka siyephi kuwe Where could we move away from you? because wenza imangaliso. Because you do miracles." Petro, no. But Peter says, "Ay, ay, ay, We ay. are not here for provision. Aselanga la We are not ukudla. here for miracles. Aselanga I imangaliso. hear of the word. Kodwa sizele la izwi." The answer is very profound. Inamandla le mpendulo. Uthi singasuka siyephi Where could we go? because the words you speak, Ngoba amazwi owakhulumayo, not the miracles you do. hayi imangaliso. Oh Jesu. Kazini. Uthi uJesu kuMatthew 7. Jesus said in the book of Matthew, uJesu uthi kunabantu abayofika. he says there shall come people Uthi kunabantu abayofika in the last days. in the last days, people will Bathi come kuye, and say to you, we healed in your name. "Siphilisile egameni lakho, We cleansed lepers in your name. sahlanza abanochuku egameni lakho." Athi hambani anginazi. And say, "Leave, for I do not know you." Akawaphikisa ama-miracles abawenzile. He does not discharge the miracles they have done. Uyacabanga yini leyo? Have you put that into thought? Akawaphikisa ama-miracles. He does not dispute the miracles, Uphikisa ukwazana nabo. but it is the relationship he And disputes. lo no akhuluma ngaye la. And this knowing he's speaking Akena about know of remembrance. is not the knowledge head, Ku-know of intimacy. but ubudlelwane. Hallelujah. UJesu uthi nina nahamba ngamandla ami nakhohlwa mina. Jesus said, "You exploited my power and You forgot." neglected intimacy and casted out demons. Nashiya ukuhlangana nakhuluma namadimoni. Lo no olawulo no uthi uAdam wamazi umqala. Lokwazi ukukhulunywa la kuwukuthi uAdam wamazi It his is wife. to be intertwined and become one. Ochaza ukuthi ukuba nento UJesu uthi you were never one with me even though you were healed in my name. uJesu uthi nazange nibe munye nami even though niphilisile egameni. Hey, Nkosi yami. Nangumzekelo. An example, I can give you my card and my pin. nginganikeza zonke izinto zami Uhambe uyeshela uthenge. and you will go to Shelly Center and buy and it will be Kodwa bought. ayisho ukuthi uyangazi. But it does not mean you know me. Phinde le nto. I will repeat this. I can give you my card and pin. Ngingakunikeza ezasebhanki Uthenge from Edgar's to Woolworths. uthenge izitolo zonke. But akazi lokho. But that means not Uthi uyamazi umnikazi wekhadi. that you know the owner. That's because I gave you a pin. Ukuthi nginikezile, Akusho ukuthi uyangazi. it does not mean you know me. Akawadispute abameleki abawenzile. Akaphikisani with the great miracles. Uthi nani-get fellowship. He says naphikisana nobudlelwane. Nahamba namandla okuphilisa. You're left with the power to give life. Leyo angiyiphikisi, ngiyaphikisa ngempela I do ngiyanika. not dispute that. But na-neglecta However, nashiya i-relationship. ubudlelwane. John chapter 16. John 16, Ungiqalele verse 7. Verse 7 then verse 12. Incwadi kaJohane chapter 16 from verse 7. Yes. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke. Okay. Ngokuba uma ngingamuki, umduduzi akayikuza kimi. Kepha uma ngimuka, ngiyakumthumela kini. Verse 12. Verse 12. Ngisenokuningi okokunitshela, kodwa ningethwale manje. Yes. Continue, ma. Verse 13. Kepha nxa esefikile yena, umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho aza okuzayo. Iza kukukhuluma anibikele okuzayo. UJesu uthi And Jesus says, andikazithethi zonke into efanele uba I ndiyazithetha. have not revealed everything I was supposed to. Uhamba loaded. He's going egcwele. I can't release some of these things. Angeke ngikwazi ukuzidedela ezinye. Anayo icapacity Angeke nikwazi ukuthwala yokuzibamba to withhold. ngoba umoya ongcwele Because it's the Holy Spirit osinikeza icapacity who gives us the ability yokulibamba izwi silikholwe. to hold on to the word and believe it. Abafundi bakaJesu The disciples of Jesus, bakholwe kakhulu uJesu seyingekho. they believed much when Jesus had departed. Ngesikhathi ekhona While he was with thereof, oPetro bamphika bembukile, Peter denied him seeing him. Kodwa maseyingekho uJesu But once he had departed, usukuma uPetro phambi kwesixuku Peter stands in the crowd. And says, asidakwanga, is still in the morning. Athi, we are not drunk, kusasekuseni. Kwenzekeni between ngesikhathi esaba nangesikhathi emesixukwini? What happened during his time of fear and when he stood before the crowd? Wesabiswa intombazane encane emfanisayo A little eyigele girl who was resembling him yamqhaqhazelisa. Made him fear. But today usukuma kubantu abawu-15 Kodwa 000. namhlanje he stands before a multitude of crowd. Usithathe phi isibindi? Where did he get the courage? Ngongcwele. It's the Holy Ghost. Uyena osinikeza isibindi It is he who gives us the courage sokukhuluma ngoJesu. To speak about Jesus. Before Kungaka uJesu esemhlabeni uJesu esasemhlabeni, bekufuneka uhlangane naye you had to meet with him ukuze wazi uKristu. So you might know Christ. Let me repeat that. You had to meet Jesus Kwakumele uhlangane noJesu ukuze ukholwe uKristu. For you to believe in Christ. Washo ukuthi ahambe uJesu, But when he had departed, we meet the Christ who is the Holy sithola Spirit uKristu ongumoya ukuze oyingcwele, sikholwe uJesu. So that we might believe in Jesus. That is why mayefika uPaul, Thabiso, Ingakho when Paul arrives, umuzwa esho into engajwayelekile. He would say something abnormal. Before Paul came, Engakafiki uPaul, he was known as Jesus Christ. Wayaziwa njengoJesu. UPaul mayefika But when Paul arrived, uthi Christ Jesus. Uthi uKristu uJesu. Ngoba thina Because we sifika kuKristu we arrive in sibe Christ sesikholwa uJesu. And believe in Jesus. Sikholwa singambonanga. Believe had not seen. Lama miracle siwa-imaginishe senzeka Imagine the miracles because happening. uChrist osenza simkholwe. Because Christ gives us the ability to believe. Romans 8 sengiyahamba ke manje. I'm going right now, Romans 8. Ah, mfana wami. Verse 14. KwabaseRoma chapter 8 from verse 14. No, from verse, let's start from verse qale ku-9, then we skip to 14. Verse 9. Yes. Okay. Kepha nina anisenyameni kodwa nikuye umoya. Umoya uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma uNkulunkulu engenaye umoya kaKristu, lowo kasiye owakhe. Lithi lana, but you are not living in the flesh, Kodwa nihlali enyameni. You are living in the spirit. Nihlala emoyeni. Akasho ukuthi niyalivakashela izwe lakamoya. Not saying you visit the realm of the Nihlala spirit. kulo. You live in it. Ugeze washing ukulo. While doing laundry, you are in it. Ulele, you are in the spirit. Sleeping ukwamoya. Uthandaza, you are in the spirit. Praying ukwamoya. Udla breakfast, you are in the spirit. Udla okwasekuseni ukwamoya. Ushayela phandle, Sweeping outside you are in the spirit. Ukwamoya. Awungena uphuma. You don't come in and Uthi out. umuntu, but you are living in the spirit. Uthi nihlala emoyeni. The realm of the spirit is our permanent place. Izwe lakamoya indawo yethu yokuhlala. We dwell in the spirit. Sihlala kwelikamoya. Hayi bazalwane, ngiphinde one more time. I will repeat it again, believe. We dwell in the spirit. Sihlala kwelikamoya. Noma sikhuluma nje indaba zala emhlabeni, Even when we speak earthly things, sizikhuluma sikumoya. We speak in the realm of the spirit. We dwell in the spirit. Sihlala ezweni lakamoya. That is why umoya ongcwele akakufundisa nange-advert ye-TV. That is why he will come and teach you. Because you are in the spirit. Ngoba usezweni lakamoya. Even though ubukela i-TV, kodwa you are in the spirit. While watching TV, Avele umoya ongcwele akufundise nge-advert. and he will teach you with an advertisement. Akufundise nje ngemoto edlulayo nestika. And teach you with the car just passing by with the sticker. Istika esibhalwe "Have hope, never give up." Esithi banethemba ungayekeleli. Ivele ibe ngathi itshala kuwe. And it becomes as though it's something new to you. Ungene emall. Go to a shopping mall Uhlangane nomuntu and meet with a person ophupha iskipa wearing a t-shirt esithi "I will always succeed." saying that I will yohleli ndiphumelele. Sikusebenze kakhulu wena. It will work so much in you, Kodwa yena akugqokile. but yet he is wearing you Because ukumoya. because you are in the spiritual realm. Kuba umoya kona ukhuluma ngama-tongues. Being in spiritual realm is not just talking in tongues. Uyingxenye yakhona It ama-tongues. is part of it thereof. We live Siyaphila in the spirit world. ezweni lakamoya. We see things Sibona izinto spiritual. ngokukamoya. Asingeni la esontweni kwamoya. We don't only enter in when we come to church. We must close that chapter also. Ivaleni leyo. Behambe sikumoya. Abe sisezweni. Naphuma nini? When did you come out? UNkulunkulu ukhulela kwenye level leli bandla. Jesus is lifting the church to the next Even level. our language will be different. Nokukhuluma kwethu kuzohluka. Sozoba laba abahlala kumoya. We will be a kind that dwells in the realm, Nodlaba abantu befika. not those who come in and out. Yes. Yeah. Noma sawulele nje. Even when we're sleeping, Even the dreams you dream amaphupho awaphuphayo are spiritual. izinto zakwamoya. Oh, kukulekwa ibhubesi. You don't just dream and chased by a lion. Chase me to the Abuza. Ngagibela ibhayisekile, ngagibela iBenz, yajika yayibhayisekile. Babese kwathini thini thini. Ulibona uba yintsomi le yejoko ke mhlobo wenene. And you see that this is a story. Yintsomi yejoko. But now, even the dreams you dream When you have the Holy Ghost, amaphupho awaphuphayo prophetic ziyakhuluma prophetically. and a message. They have a message. Mawulala nje, When you sleep, lala with a notepad nearby. ulala unento yokubhala eduze. Ngoba wena when you sleep, Because when you are sleeping, lala umoya. you are sleeping in the realm. Odownload the information. Othatha izinto emoyeni. Ongena kwi-meeting ezoba kusasa ngene kuwe namhlanje ebusuku. Who enters into Mathaphatha. Zikadila. Angene kwi-meeting ezoba kusasa. And they enter in an unforeseen meeting Angene kuye ebusuku. at night. Abone akakuphikisa kuyini. And see people having arguments and disputes. Nathi And they will wake up in the kule morning. meeting le namhlanje In today's I'm meeting, gonna be very quiet. I'll be quiet in Zotula. Ngibona inhlekelele. I saw a troublesome thing. Abelafika bingelele hlale phansi athule. Sithathane njalo. And keep quiet. Everyone will be talking, arguing. Bathi omnye wasekanjani ukuthi kanti izogcina inkulu kangaka le ndaba uthi And hayi. the other said, "How did you know it will become such a I was in the position?" spirit. Ah, bengisezweni likamoya. I dwell there. Ngihlala lapho. Ngiyibonile ibizoba nje. I saw that it will be like this. Okumoya. When you are in the realm, Your dreams become TV. amaphupho akho afana nomabonakude. Iyakwazi ukunqamuka manje ngovuka ngo-5. It could stop now when you, Ngovala amehlo ngo-10 tomorrow phinde liqale phansi. when you close your eyes at 10, it will start over again. Liphinde liphele futhi ekuseni makhale i-alarm. Cut off again when the alarm Kanti rings. bekusaphela u-episode 3. Yet it was just chapter 3. Episode 4 is coming tonight. Chapter 4 uyeza ebusuku. There is what we call in Apostoli the art of sleeping. Kunento esiyibiza ngehubo lokulala. It's an art Kuyihubo. of taking advantage of sleep. Ukuthi na uthathe Because for you, ukulala is not ordinary. Because sleeping to you It's a connection with the God kind. Yilapho ohlangana khona namazulu. No. It's called the art of sleeping. Kubizwa ngehubo lokulala. Lala nge-art. Yabona ihubo? Ubungcweti bokulala. Yeah, you take advantage. Sleep is a science. Ukulala kuyisayensi. Unkosikazi ka-Adam wakhishwa kuye leyo. Adam's wife came out with him sleeping. That means sleep is a science. Ochaza ukuthi ukulala And sleep is kuyisayensi creative power. futhi kuyakwazi ukudala. Jacob slept. Jakobe walala. In the art of sleeping. Kwasuka uncwadi kokulala. Wavuka wathi, He woke up the saying, heavens are here. amazulu alapha. But he was sleeping. Yet But the walele. art of sleeping. Kodwa ubuncwadi bokulala But abanye baphupha imfene namahagu. while others are dreaming of pigs and monkeys, Abanye baphupha izulu lehla. others dream of heaven coming down. Weminenhle uze uthi mawuphaphama ebusuku uguquka utshintshe isayidi lombhede. And when you sleep, changing the side of the bed, Uthi khazuje vazuje. and say, "Kizigres tarai lahaz." Something is happening. Khona okwenzakalayo. Uthi mawuphinde uguquka futhi ngo-14 nasu. And when you turn out for 4 o'clock, uthi zakadiye. Uvuka nje ebathroom uvuka uthi haleluya. Going to the bathroom, uyingcwele. Eya. Umuhle Nkosi isikhathi zonke ebathroom njalo. You are wonderful at all times. Uyababazeka. You are worthy. Uthi mawungena engubeni uyidonsa ingubo. And when you pull on your blankets, Iqale phansi lento. this thing will start over. The art of sleeping. Ubuncwadi bokulala. Uthini uBenny Hinn? And Pastor Ben says Kulo mfana othiwa uBrian Khan. to Prophet Brian Khan, Lo mfana uzoshumayela somewhere. he was going to preach kwenye indawo. Unovalo. And he had fear. Athi Benny, go take a nap. Benny says, hambolala. Athi lo mfana, I thought this is not a man of God. Wayesethi ngacabanga ukuthi akusiyo indoda kaNkulunkulu. Akasho ukuthi ngiyokhuleka. He doesn't say I must go You pray. have prayed enough now. Uthi sewuthandaze wathwele. Prepare for this meeting. Ukuze ulungiselele, Hamba olala. go and sleep. Hamba uyolala. And he went to bed. Wathi ukuthi awavala amehlo. And when he closed his eyes, Uyazibona ekuso stage. he saw himself on the platform. Wathi uzobe egqokeni. He saw what he would be wearing. Mayivuka khona. And once he gets up, Wayogqoka accordingly. wagqoka njengendlela. Ngoba le outfit le Because even what you will it wear, matters. Ne outfit le iyaconnecta. Even your clothes are a divine connection. Usaya. He's UPaul uyashumayela. And when Paul is preaching, Njalo lo uyasebenza njalo. working, Usebenza amathende. laboring with tents, Wathi abantu kunomuntu ogulayo. and there was a sickly person, Avele uPaul angathandazi. and Paul did not pray. Akhumule i-apron. He took out his apron. Angaphila masa. Here avele akhumule i-apron. Did not speak in tongues. Athi khona ogulayo. He's the one sick. Athi here. Nakho. Kufika abantu khona ofayo. Someone is down. Akhuphe i-handkerchief uPaul. He took out a handkerchief. Romans 8 verse 4 funa ukuhamba. Romans 8 verse No, 4. verse 14. Thank you. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkuluNkulu labo bangabantwana bakaNkuluNkulu. Selanzima ivesi. Such a tough scripture. Uthi for as many Bonke as are led by the Spirit, abaholwa ngumoya they are the sons of God. bangamadodana kaNkulunkulu. Yo yo yo. Hayi hayi hayi. Uthi as many as are led, Ngobuningi babo abaholwa they are the sons of God. bangamadodana kaNkulunkulu. Akasho ukuthi as many as go to church. Akasho ukuthi laba baya enkonzweni. Akasho ukuthi as many as are born again. Akasho ukuthi abaningi abasindisiwe. I-experience yensindiso yenye. The experience of salvation is something else. Ne-experience yokubhabhadiswa umoya ongcwele And the yenye. experience of the baptism of the Holy Ghost is something And else. nokumfollowisa Following Him yenye into. is something else. Uthi ke, but as many as follow him, Ngokuningi as many as are led, beholwa. uthi ke labo, they are the sons. He says those bangamadodana. Angenze lula lento. Let me make it easy. Lo son obhalwe la Lwamadodana abhalwe here akuwona uson wokuzalwa, is not by virtue of birth. nguson wokukhuliswa. It is Theos, the character and the nature. Theos, yeah. Omunye uson, uson wokuzalwa, lokuthi wabanikeza igunya lokuba babe amadodana. Lowo sons lowo is teknon, Teknon. which means the son of birth. By virtue of birth. But lo okhulunywa ngaye la The one they speak about is the here, son who has been raised. ulona okhulisiwe. For example, Umzekelo, you can have five male children, ungaba namadodana ayisihlanu kodwa ube neyodwa indodana, and have one son. Because into yakhe indodana from a male child Because what makes a son from a male? is following Ukulandela the instructions of the house. Izinto ezishiwo ekhaya. By virtue of being born here, Ngokuzalwa la, he is a son, uyindodana. but asikwazi ukumthemba ngama-responsibilities But we cannot trust if he them cannot follow instructions. if bengayilandeli imigomo. He is a son by virtue of birth Yebo, impela and uzaliwe. by DNA, Ngokuthi uzaliwe. there must be another son to come out of him. Kodwa kube necharacter. Lowo son uzalwa That character is birth. ma ethi ubaba When the father says, ngo-5 kuyavala usana, at 5 o'clock we close the gate. usan ngo-10 to And the son at 4:50 angene esangweni ngaphakathi, enter the gate. Then that is Lo ke ngu is a son. Indodana. Makhosi wageza izitsha, When we wake up and he want does accordingly. wenza ngendlela. Ma ubaba sayibuka, And when the father looks, uthi ngubani engamnikeza ibhizinesi? who could I give the business to? Tobuka the son Abuke who's able lona to follow instructions. okwaziyo ukulandela imigomo. Abanye abazele Those are born. ukubathemba He cannot trust them. responsibility, Ngemigomo yokwenza. because they have ulandela to follow simple instructions. Okulula nje kwemigomo. Kanjalo-ke kumoya, Is in the realm of there the are some spirit. authorities Kunabanye and abanegunya. responsibilities Banikezwa into ekumele that bazenze. God will never give you Omunye uNkulunkulu if you are engakunikeza. failing Uma usahluleka simple instructions. ekubambeni imigomo. Kodwa kungezakho by paper, It will be yours by virtue of paper. but you will never experience them. Kodwa ngeke uzuyithole. Aze athi uPaul And Paul there says waseGalatia, in the book of Galatians, the heir, abangabaphathi, as long as he is a child, noma ngaba yingane, Indlalifa mayiseyingane. uthi indlalifa the heir, mayiseyingane, when they are still a child, even though ibusa yonke into by virtue of being the heir, nanoma they could reign, kodwa ekutheni they don't get it. And akasho ukuthi when he is a child, He does not say uma esayingane. Uthi as long as. Uthi noma ehleli engane. I mean, noma ngaba na-30, They could be 30 of age. uma ingqondo yakhe iseyingane, If they still have a childish mind, lifa. we won't give them the inheritance. For 25 years, Even 25 years, angiphinde, noma ehleli for 25 years, even after they've been born for 25 years, if i-mentality yakwamoya if their spiritual thoughts is that of a child, kungeyengane, God is not foolish. uNkulunkulu akasiso isilima. Akakwazi ukuthatha i-responsibility He won't take into enkulu ayinike ngento odlala ngayo. And give it to one who will play with it. Hayi. Uthi as many as are led, Ngokuningi ngokuholwa, they are the house, bayindlu. The house, the matured sons, Laba abakhulile amadodana, who by reason of age ngokukhula ngokwengqondo and training. Nangokwenza have come to maturity. Bafikile ekupheleleni. Athi Paul, And Paul says, when I was a child, uma ngisengumntwana, I spoke like a child ngakhuluma njengengane, and I talked like a child. ngacabanga njengengane. Hey, sequence yengane. Do you see the sequence of a child? Ngikhuluma kuqala ngingacabanganga. They talk first before thinking. Nake le sequence. Look at this. Uthi when I was a child, Uma I ngisengumntwana, spoke like a child ngakhuluma and njengengane, I talked like a child. ngacabanga njengengane. Nansi ke into yengane. Ikhuluma kuqala icabange emva. A child speaks first and thinks later. Avela khulume nje. They just speak. Becabanga sekho umuntu okhubekile uba ebethi bengi-wrong. They will think after they have Sekuhlaphazekile, sekuyi-chaos. After everything has been a mess. But a mature son Kodwa sekhulile, first thinks, uyacabanga kuqala. what will be the implication Yini ezoba isitshalo of my words? emazwini ami? Ngibeke kanjani lento? How should I put this? Uma ungena lapho-ke And the Holy Ghost enters in thereof. Bengekho abazalwane, No one, no ingekho believer, i-keyboard, no keyboard, kuwena just you. nama-issues of life. Nezinto zempilo. Ela uMoya oNgcwele kuwe, not as a revivalist, Holy Ghost in you, hayi njengemvuselelo. Ekuhola in personal decisions, Leading you kwezinto zakho uqobo. Which career to choose. Khetha muphi umsebenzi. Uphase kahle nangu. How have you passed? Athi uMoya oNgcwele ungayithathi le course. And they would say, "Don't take this." Kuzoba khona i-COVID. There will be COVID. Ivale leyo sector. Bese wena uthi ngoba ngiyayithanda nje. And you say, "I love it." Uhambe uyoyenza. And go do it. Bese ubuye. You will come back. Imisebenzi ayitholakali. We can't find jobs. Athi uMoya oNgcwele, "But I told you." And the Holy Ghost, ngikutshelile. Akuhole in the simple things of life. And he will lead you. Elapha la kusukela izinto ezinkulu. He won't start with big With stuff. big revelation. Ngezambulo enkulu. Simple things. Ngezinto nje ezincane. Kune sale eBoxer yo-fish. Three, you get one free. There is a sale. Olibonanga iphepha lendali njalo. You did not see anything. Ungene eSpar wena ngenkani yakho. And you will go to Spar with the stubbornness. Uthenge inhlanzi ezibizayo. Mawuphuma nje, And once you get out, mawufika kwakho, get to your house, use kunephepha laseBoxer egeyithini. There is a paper from Boxer at the gate. Xa ulivula, And when you open it, nazi inhlanzi kulindile. He has fish waiting for you. UMoya oNgcwele, "I told you." Moya oNgcwele ngikutshelile. I-progressive indaba kaMoya oNgcwele. It is an ongoing thing. Akavela qhamuke sekwabhulela nje, ayi, into ezinkulu. No. You don't start first with big things. In simple matters of life. Ngezinto ezincane nje zempilo. In choosing izicathulo ozozigqoka. Khetha izinto ozozigqoka. Don't wear these ones. Ungazigqoki lezi. Gqoka lezi. Gqoka lezi. Yeah. Ngoba ayi-matching. It doesn't match. It's not about matching. Akusikho ngalokho. It's about following the instruction. Kodwa ukulandela umthetho. Uyobuya umatche kusasa. You will match again tomorrow. As many as are led. Ngobuningi ngokuholwa. Yo, ayi leli verse. Uthi labo ke yibona ke. He says those are the very ones. Asivale Zenzo 1 verse 8. Let us close Acts 1 verse 8. Incwadi yeZenzo chapter 1 from verse 8. Yes. Kodwa nizakwamkeliswa amandla, uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Kuqala kufike yena before kufika amandla. He comes first before cometh power. Yes, the sequence. Do you see But how you it's shall done? receive power Niyakwamukeliswa amandla after that the Holy Emuva. Ghost has come. KwaMoya oNgcwele sefikile. Aqala amandla. You don't start with power Ngoba uNgcwele umuntu. because the Holy Ghost is You a person. receive the person first. Wamukela umuntu kuqala Ube suba enjoya amandla. and then enjoy the power. 19 verse 2. Zenzo. Incwadi yeZenzo chapter 19 verse 2. Wathi Yes. Nimamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwa na? Namamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwa na? Bathi kuye, qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona uMoya oNgcwele. Uma uMoya oNgcwele engekho, If the Holy Ghost is absent, i-Christianity our faith is a dead religion. Kuyinkolo efile. Angiphinde. I will repeat. Uma uMoya oNgcwele engeyo center If the Holy Ghost is not the center of our faith, of ukukholwa kwethu, i-Christianity inkolo yethu is a dead religion. Ifile. Ayisizi muntu. Won't help anyone. Ukuza la To come here, without the experience of the Holy Ghost, ungamzwanga uMoya it oNgcwele, becomes a social gathering. Kufana nje nokuhlangana. And our offerings, Iminikelo yethu they become donations. And the church becomes an NGO. Ibandla libe i-non-profit. Kufana nestokvel. Umoya oNgcwele mayingekho. That's how it is without the Holy Ghost. Sikhalisane, sixabane, sithintini, sixabane, sihlebane, sithintini, ngoba kusestokfeleni la. Omunye athi ngeze ngixolise. Other one will say, "I won't apologize." Aze kimi. They must come to me. Lize ubaba, baba keze. Ayisolve. Umoya oNgcwele sisestokfeleni. And you will see that the Holy Ghost is absent. IBhayibheli uMoya oNgcwele will convict you of sin. Lithi uMoya oNgcwele uyakwehlulela for the Uyakwenza soul. ukuthi le khuluma ili-wrong. And he'll tell you what you have spoken is wrong. Phone right now and apologize. Call uxolise. Actually, into ungayicabanga ukuthi wena i-wrong. Calling you on something you never Maybe thought was usujoke wrong. siyihleke sonke nokuyahleka kanti ukhubekile. It was a joke, yet they were hurt. Ukuthi lento ibikhuluma imshayelo usibani bani. The Holy Ghost will tell you what you spoke Bese hurt the ufone person. wena. And you Abanye will call. sebengekho. In the absence of others. My brother, UMoya oNgcwele ungathi ikhona into ethi don't just say something. Ukuthi The Holy Ghost leya has said, joke was not funny kuwe. what we said about you was not Abesathi good. yazi ukuthi bengisayicabanga. And they would say, "I was thinking just about I'm it." sorry. Bese uyaxolisa. Siphi? We are in the spirit. Where are we? Sisezweni lakamoya. We walk in peace, Sihamba nokuthula, in righteousness, ngobungcwele, in holiness, ebungcweleni, in unity. Enhlanganyelweni. And the church becomes an experience. Ibandla libe yinto emnandi. Now umbuzo obuhlungu la. Here's an ugly question. Lo baba akafiki impostoli etavern. uPaul akafiki etavern. Paul does not arrive at the tavern. Ufike ebandleni. He comes to the church. Athi mayebuka, And when he looks, athi the only reason kunje and he says the akazi reason uMoya why is like this, oNgcwele. they do not know the Holy Spirit. Ukuthi And he then asks, "Ngeke namamkela yini "Have you received the Holy Ghost oko nakholwa?" since you had believed?" That means wamkelwa abakholwayo. Meaning that only those who believe receive. Angiyiphinde ke leyo. I will repeat it. Wamkelwa abakholwayo. He is received by them that believe. I-entrance yokuqala Indawo engena kuyona, the first, before ufike kuMoya oNgcwele, ungangeni kuMoya oNgcwele, ukwamkela uJesu. it is to accept Jesus. Owazi uqhamuka sowunenye into You can't come with something oyibiza ngoMoya oNgcwele ungakazi usindiswe. that you call the Spirit without being saved. Amadla ingosi lawo. That is just, Andiyiphinde. I will repeat. I-entrance yokuqala ukusindiswa wamkela uJesu ube yidalwa esisha uthethelele The izono. forgiveness of sin. Then you experience awukwazi ukuthola le engala kaMoya oNgcwele You cannot get the Holy Ghost uJesu ungakazi uhlangane naye. without Akuyena uMoya accepting oNgcwele Jesus. lo. That's not the Holy Ghost. Hayi akuyena. It is not. Noma ikhuluma inyani lento eprofethayo. Even if the prophetic word is real, If akazi lo muntu amamkela uJesu. if that person Aye. never received Jesus, NanguPaul Paul saith, udlula he passes, ithi intombazana and the girl saith, enomoya wobungoma with the witchcraft spirit, lana says, ngamadodana. La ngamadoda These are the men kaNkulunkulu ophakemeyo. of God the Most High. Is that a lie? Amanga lawo? Is that a lie? Amanga lawo? That means le moya waqamba amanga. These spirits do not lie. Andiphinde la ngamadoda These are men of God, kaNkulunkulu ophezu konke. the Most High. Is that a lie? Amanga lawo? It's a truth. Iqiniso. Mayilungusa uPaul athi the source is wrong. And when Paul looks, he sees ukuthi umthombo u-wrong. Yilo kona iqiniso. It is the truth. Kodwa olukhulumayo isource yayo Yet the one speaking umthombo is wrong. akusiwo right. Asilivumi iqiniso noma kuyilona We don't accept the uma truth, isource ingeyiyo. even if it is, if the source is not. Ayisho i-address, usho i-cellphone number yami, usho i-account number, usho ne-pin. You could say Bese it all. ngiyabuka ngithi And lo I'm looking- kunelinye i-altare. And I'll say this comes from a separate altar. Uma ungcwele ukwazi udiscerne. The Holy Ghost give you the spirit of discernment. Big difference Kukhona umehluko. between observation Ukubuka and discernment. nokwehlukanisa. Big difference Kunomehluko. between uku-observer Ukubuka nokubuka nokudiscerna, sorry. Nokuhlukanisa. Hayi, mamlindiwe, i-observation ithi Ukubuka says ah, nami sengidayisa usawoti. They are selling salt. Ah, something is wrong now. Khona sokunakela. I-discernment But ukwehlukanisa ikutshele engenama-products, will tell you before they receive products. engadayisi lutho mpostoli, Not yet selling, ekhuluma uJesu yedwa phaqa. Talking about Jesus alone. Ithi discernment lo Ukwehlukanisa Kwelinye i-altar. says this comes from a different altar. Uguqe somewhere before afike la. They knelt somewhere before they came here. Uma suyitshintsha i-channel edlala eTV, And you will change a radio not station. because ubone into ethile e-observation, Not because you just saw anything, you just looked in the spirit but you checked in the realm. Ngokuthi lo uvele elwandle before yashumayele la. This one comes from the sea before they started preaching. Ubambe umoya wamanzi. There is a spirit of water, Change the channel and you will change bese uyathula. and keep quiet. Hlazana sekwenzeka into enkulu, And when something big happens, abanye bakwenzekeni, and asking what happened, mina ngiyo-observe ingxaki yenu, bengikade into yangaphandle ukwenzeka. You were looking at the outer appearance. Singama ngenyawo. We could stand on our feet and pray. Rabasanta kinoso. Sigla haviatas. Jevratani su de grenesli. Zigla higra badastia antaba. Soja mandele bosa. Vigre.